Үтүө сарсыарданан быйыл Хатастааҕы народнай театр төрүттэммитэ сүрбэ биэс сыла. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Тускул культура киинин уус-уран салайааччыта Елена Михайловна Константинова уонна режиссер Семенова Евдокия Ефимовна ыалдьыттыылар үтүө сарсыарданар. Дьэ Хатаспыт народнай театра уата сүрбэ биэс сыланара түтү тынчы тоҕус тоҕуонаҕа сыллаахха тэриллибит эбитчи. Дьэ саҕалааһыҥҥа кимнээх бааллар этэй төрүттээччилэр кимнээхтэрий? Аха бастаан бу биһи театрбыт эһэппикетин кудук сүбэбиэс сыл анара төр ровно ахсынньы үс күнүгэр Народный театр Андрей Савич Борисов баттааһынынан уураах тахсан бу аат иҥэриллибитэ. Бу манна саҕалааччынан буоллаҕына оччолорго биһиги Тускул культура киинин салайан илээн олорор Саха Республикатын үтүөлээх культуратын үтүөлээх үлэһитэ Людмила Михайловна Чапалова көҕүлээһининэн режиссер Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Вера Никитична Старкова аан бастаан Лоокут уонна Ньургуһун спектаклы туруоран көмүскээн баатылбыттара. Аха, бу манна буоллаҕына сүрдээх элбэх киһи кэлэн артыыстар, бүтүн нэһилиэк кэлэн оонньоотоҕо дии. Аха, бу онтон Вера Никитична 19 сыл устата бу театрбытын режиссер быһыытынан сылдьыбыта. Онтон билигин булаҕына Евдокия Ефимовна Семенова халайар. Дьэ оччолорго состав, уонна билиҥҥи состав уларыйан турар буллаа дии. Аха, кэм аастаҕа дии хүрбэ сыл тухары. Аха, онно оччолорго даҕаны оонньообут артыыстар билин да кэлэн оонньууллар. Холор Иван Михайлович Жирков, да, Мария Христофорова, Евдокия Степанова, ин курдук болнай бакыдьаллар хим бир. Биле туох аҕаһаастаах тохтар артыстар, онно билиҥҥи кэм артыстара диэн обмен опыта мин курдук мастер-класс курдук хим бир барар. Ото киһи ылбычча киһи артыстан киирэн барбата буо ди Евдокия Ефимовна. Онтон хим бир айылҕаттан туох эрэ тыыппалаах, сыанаҕа оонньуон баҕарар, туох эрэ хим бир итинник ис ииттэн туохтааҕар эрэ киһи кэлэр буоллаа ди. Баҕарар киһи, баҕалаах киһи кэлэр. Тоҕо диэтэххэ, биһи театрбыт профессиональный театр буолбатах, хамнастаах үлэһиттэр буолбатахтар. Бэлэн сүрэхтэрин баҕатынан, дууһалара тардыһыытынан кэлэр дьоннор. Үлэлэрин кэнниттэн араас идэлээх дьоннор. Үлэлэрин кэннилэртэн хэттэ чаас кэннэ кэлэннэр дьэ дьарыктаналлар. Бу үлэм кэнтэн хылайан-элэйэн дьиэбэр барбаккабын кулуупка кэлэбин ол аата киһи дууһатынан, сүрэҕинэн тардыһар буолан кэлэр буоллаа дии. Отон таһырдьаттан киирэн кэлбэтэ буолуо дии. Эбэтэр эрдэттэн кастингныыргыт дуу, ити конкурс тэрийэҕит дуу. Иһин бир туохха дьоҕурдаан билиэххитин наада буолуо дии. Ханнык оруолга бассары дии. Биһиги араас фестиваллары тэрийээччибит көркүлүү, гин түөлбэлэр иккардыларгар, тэрилтэлэр иккардыларгар диэн. Онно сылдьан көрөҕүн. Бу киһи оонньуон сөптөөх эбит диэн. Онто һыыйа тардан, театрга тардан. Аны хорохтор буоллаана били оонньуон баҕалаах киһи ол театрга оонньуу сылдьар киһиэхэ мин ити эмиэ итинник театрга киириэхпин баҕарабын диэн. Оннук бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсан элбээн кэҥээн иһэбит диэххэ наада. Ото эдэр ыччатыйын баар дуо? Эдэр ыччат баар, аха, биһи була ыраатта, холобура бу Вера Никитична даҕаны кини били спутник курдук театрыгар молодежная студия диэн тэриллибитэ. Ол онно була Сиэн Чолбодук киэнинэн О эдэр саас, о таптал диэн спектаклин туруоран туохха Хаҥалас улууһунан гастролларга сылдьыппыт. Онтон бу молодежная студияҕа эмиэ ким диэн спектакль этэй? Туруоран алыптаах маскаҕа Бүлүү улууһугар баран лучший музыкальный спектакль. Дьааҥы уонна Баайымаайа диэн спектакль туруоран аха алыптаах маскаҕа баран эмиэ сүрүн номинацияларын ылан кэлбиппит. Оттон билигин ол оччотооҕу били эдэр ыччат студиятыгар кэлэ үөрэммит, атахтара кэлэ үөрэммит дьон билигин холобура уже основной костякка театрга бааллар. Орто хаастаах артистар буола сылдьаллар. Онтон билигин була театр деятель диэн ити оҕолорго эмиэ чубааты көрдөрөллөр. Онно оҕолор эмиэ көрөннөр кэлэллэр, ыччаттар эмиэ бааллар. Ото бу бу күннэргэ оттон Олоҥхобут декада түмүктэнэр. Былырыын эһиги Олоҥхо театрын кытары биир холбоһуктаах спектакль айымньыны туруора сылдьыбыккыт дии. Кулун кугас аттаах кулустай бэргэн диэн олоҥхону туруорбуккут. Быйыл бу олоҥхоҕо итиннэ туох эмит туруоруу баар буолла дуһуох дуу? Быйыл буоллаҕына биһиги Күн Айыы Дьөһүөл диэн олоҥхоһуттар түмсүүлэрин тэрийбиппит аан маҥнай. Онно биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буолбут киһинэн Саха театрын артыыһа Герасим Васильев буолар. Кини биһиэхэ кэлэн сүбэлээн, олоҥхону хайдах олоҥхолонуллуохтааҕын маастар-кылаас биэрэн, биһиги Өймөкөөҥҥө уонтан тахса киһи буолан бараммыт Өймөкөөҥҥө олоҥхоҕо кыттыыппыт, күргүөм ааҕыыга. Онно быйыл эмиэ биирдиилээн игин олоҥхоһуттары бэлэмниир баҕа санаалаахпыт. Уонна өссө эмиэ күргүөм олоҥхону ааҕа бараары сылдьабыт. Ханна бараары Амма Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕар барыахпытын баҕара сылдьабыт. Э, онно билэмнэнэн хаҕа. Онуттан бу Күн эрили диэн Сергей Васильев Борогонскай Күн эрили диэн олоҥхотун Арчы дьиэтигэр аахпыппыт уонна радиоҕа эмиэ аахпыппыт уонна бэйэбит оскуола оҕолоругар эмиэ ааҕан иһитинэрбиппит. Мага диэбикилотан Дмитрий Федосеевич Ному быйыл төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан бит режиссер Улахан республикатааҕы конкурска эһиги кылаан бирииһилан тураҕатти. Чэ ханнык эмне туруорбуккуту ити бу республиканскай күрэххэ кыттыы төһө көхтөөхтүк барар уонна? Бу республиканскай күрэх буолбутараатта диэххэ наада. Манна Дмитрий Федосеевич Наумов драматург, норуот суруйааччыта бэйэтэ үбүлээн, бирииһин бартын бэйэтэ туруорар. Онно дьэ режиссердар кэлэннэр дьэ бэйэлэрин именно бу Дмитрий Федосеевич айымньытынан хас даҕаны испэктээкил кэлэн көрдөрөр. Ону хаамай дьиктитэ дьиибэтэ диэн дьоннор интириэһиргииллэрэ диэн били биир айымньыны тус-туһунаннык туруораллар буллаа режиссердар. Ол иһин интириэһинэй баа. Дьон омос көрдөххө, ээ чахада биир айымньыны биирдик туруораллар буола дии ханыыллар эбит. Оннук буолбатах буоллаҕа дии. Хас биир режиссер көрүү истиитэ атын. Туруоруута атын, ньымата атын, артыстара атын, оонньуур таһымнара эмиэ атын буоллаҕа дии. Инньэ гынан били хас да спектакль биирдэ көрөргө олус интириэһинэй буолар эбит. Оннуттан быйыл Дмитрий Федосеевич Наумов юбилейинэн хибээстээн Амма сулҕаччытыгар буолбута. Онно биһиги кылаан бириис ыламмыт үөрүүбүт үрдээбитэ диэххэ наада. Биһи бу народный театр самай үрдүк ситиһиилэрбит бу Олоҥхо Кулан Кугас Кулуста Берген диэн наше наследие республикатаа күрэххэ кыайбыппыт уонна ти бит наследие эмиэ кыайан тураҕа. Эмиэ кылаан бирииһилан тураҕа. Эмиэ кылаан бирииһил буппут. Ити бу бастакытын кыйылар баран эрэллэр дуу, эбитэр буллаҕана? Бастакытын диэххэ наада. Ол иннинэ били анал бириистерге интиксере тип буллаҕа ди. А так динник кылаан бириистен бу бу кэнники икки хылгаллыбыт. Инне гынан үөрүбүт көтүбүт. Үөрүбүт көтүбүт үрдээдэ. Дмитрий Федосеевич айымньытынан төһөлбөх Дмитрий Федосеевич айымньытынан оо болнай буллаа Уонтан тахса айымньы. Аха бастаан буллааны кини оҕустар забастовкаларын туруорбуппут бэйбит сыанабытыгар. Онтон Точу бай диэн Саха театрын артыыстарын кытта биһиги театрбыт артыыстара биһиги сыанабытыгар тускулга кэлэннэр бииргэ боҕустар забастовкаларын онньоон олус интэриэһинэй проект тахсыбыта. Онтон Дмитрий Федосеевич ол 2013-12 сыллардаахха иҥин үчүгэй бай этии киллэрэн, холор биһи кинини кытта улахан театрдар курдукта почти биир ыйдаах гастролга сылдьыппыт. Аха, кини бэйэтэ онно эмиэ үбүлээн бастаан Амма Сулхачыттан төрүттээх буолан онно сылдьыппыт. Соморсуннаан, Амманнаан, онтон манна кэлэн аҕайах хонон баран аны Үөһээ Бүлүүгэ туруммуппут. Үөһээ Бүлүү почти туох баар улууһун тыаларыгар, нэһилиэктэригэр бардыар сылдьыппыт. Ону үчүгэй баатык кэпсээн да Дмитрий Федосеевич бэйэтин дьиэтигэр Намҥа олордон, музейын Петр Тобургов киэнин көрдөрөн, Үөһээ Бүлүүгэ бэйэтигэр театргар эмиэ онньоон, олох улахан артыыстар курдук олох хайааннар онно ол били театрбыт өр сыллаах гастрола онно хаамай тугата хахалааһына этэ. Онтон бу кэнники былырыын Кэнники икки ду икки сыллааҕыта Саллаа дьылҕата диэн эмиэ испиктээгинэн бу били дьиҥнээх олоххо буолбут история хэп. Ол история Харбалаах Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар Николай Нотосов диэн сэриигэ кыттыбыт киһи туһунан айымньы онно бараммыт ол салаа дьылҕатын көрдөрбүппүт. Бу манна эмиэ Дмитрий Федосеевич Наумов эмиэ бартын бэйэтэ үбүлээн, бэйэтэ онно илдьэн онно ол испиктээккэ историяҕа баар дьоннор кытта көрөннөр, долгуйаннар, биһи эмиэ долгуйан наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Онон Дмитрий Федосеевич Наумов Хатас народнай театрын хайдыытыгар улахан кылааттаах, улахан өҥөлөөх киһи буолар. Бүгүн эмиэ судьябытыгар оттон эмиэ Дмитрий Федосеевич кэпсээтэ быһатардыы дии. Бөдөрүнүсээссийэ, иннэбээссийэ сыаҥканы көрүөҕүн. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Справка биэрэ кэллим. Аҕал справкаларгын. Ити бу бу то Суох атын ди бу. Оҕолорун туһунан справка наада. Мо справката, кура оҕолорун уһуйааҥҥа сылдьалларын туһунан МДО справката, оскуола үөрэнэллэрин туһунан МДО СОШ справката ханнаный? Э, табаарыс, о биһиэхэ мо, МДО, МУСОС диэн тэрилтэлэр уохтара. Оттон нэһилиэк, оскуола дьыссаат диэн суох дуо ол? Ээ, ону тэрэбиккин дии. Ол бар бар, ол бар бар. Бу бар, бу ол дьыссаат диирэбиккин дуо оскуола. Супуруган ханна үлэлиир? Ким? Марына дуо? Э, Марына кулуупка үлэлиир. Оччоҕо МУК справката наада. Ким? Кулууп! Муниципальное учреждение культуры. Ээ, ол, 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 э, бу, бу кэллэ, бу ба. Оччоҕо манна уумук подтверждение оҥоруохтаах. Уумукта. Оннук тэрилтэ биһиэхэ эмиэ суоҕа. Уу, дьэ манна баар, манна. Улуусное управление муниципальное учреждение культуры. Барытын оҥордоххуна ымыр справката ылаҕын. Уонна УСЗ-м бараҕын. Э, ымыр саабын регистрациялаппытым, арасырысыанньата баар, баар. Дьэ саа буолбатах. Ымыр диэн муниципальный район диэн манна баар иккис сээскэ осы диэгэ көдөрөҕүн. Докумуонун барыта баар була бэсээкин туруохтара, онтон биирдэ УСЗ-м бараан киллэр бээлэр баарахтара. Ойоттойо. Э, ол оччоҕо бастаан үһээ таххабын дуу, уумукпар барабын. Хайдах тугу да өйдөөбөт клиеҥҥин ийээкэлэрэ бэттэх. Нэһилиэктээҕи мук биэрбит справкатын уумукка подтверди гынаҕын, моо справкатын, МДОБу, МБУ соо справкатын УНОҕа бигэргэттэрэҕин уонна ымыр бэчээт уудараҕын. А, сөп, өйдөөтүм. Тохтоо! Э? Хайа бу личное подсобное хаһысвалаха биккин де? Э, бар, бар, бар. Оччотугар эбии СПВК тыынса справканы ылаҕын, онно усаха бэчээт уудараҕын, онтон усузын бараҕын, онтон сытыйызын бараҕын, киллэр эйигин состояниең көрөн баран ханна ыыталларын бээлэрэ билиэхтэрэ. Өйдөөтүн да? Өйдөөтүм ээ. Айа дайаҥын расмам беттер. Алаата, алаата ханна бастаан барар буоллум. Усусыһын, тысысыһа, усухха, ууну, оо дьэ, СППХ, онтон сытыйыысым. Ол эмиэ туохпут тэрилтэтэ эбитэ буолла. СППХ-ттан ытыйыысымҥа. Ээ, били айбыт үүппүн туттарбыппын этэллэрэ дуу. Оо, чэ бу ийэтээни ону билбэтилэр ини. Эбэтэр били үлэтэ уохтар барахсаттар эбитэ дуу. Оо, дьэ ийэтээн хата-хата буоламын. Э, э, оо, бэрэ. Ака, дьэ үрдээх, үрдээх хайдыы барбыт эй буолбатта. Модернизация диэн. Сәбітін бұ сенка оғынятылар Андрей Лукич Малышев, онна Алена Алексеевна Пинигина нерге мақтанық қайын. Онта кепсәмтигер халгы киреккейн бу бу маннык Дмитрий Федосеевич Наумов кепсәннере тоҕо яха чугастары. Кини кепсээннэрэ бу боростой тыа дьонун туһунан. Оннотон ол иһин биһи олохпутугар буола турар түгэннэр, биһи олохпутугар буола турар событиялар диэххэ сөп да. Ол иһин биһиэхэ будан чугастар. Биһи эмиэ тыа иһигэр олорор дьоннор буоллахпыт дии. Хатас төһө да куорат таһыгар буолбутун иһин, ким биир тыа иһирин курдук буоллаа диэн гынан биһиэхэ будан чугас. Евдокия Ефимовна бу туруорааччы режиссер иһиги бэҕэ буолаҕатти. Дьэ хайдаҕый бу туруораргытыгар тугу ордук ханна ордук болҕомто уураҕытый, тылларыгар дуу, таҥастарыгар дуу, итэтэргэ дылы тыа сирин тематыгар чугас буолун наада То бастаан ити туһунан этиэминньине биир тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Ман биһиэнэ холобур любительский театр диэн буолла ди профессиональный театр буолбатах. Ол любительский театр профессиональный театртан уратыта диэн холобур профессиональный театр нууччалыы эттэххэ конечный результат спектакль эбит буоллаҕына любительский театрга манна биир интэриэстээх дьоннор кэлэн бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан күннээҕи олохтон аралдьыйан бу именно конечный результаты процесс процесс буолуохтаах репетиция кэмэ онтон спектакль хатаннаҕына ол биһи дьолбут ол биһи ситиһиибит хатамматаҕына ол режиссерга хаалар диэн Ата эбэн сабан биэрэллэр буо бээлэриттэн ди бээлэртэн те эбэн сабан биэрэллэр хэп холобур буоллаҕына били маннаха ограничивайдыахтааххын олох хобуннуга оонньуохтааххын диэн хас биирдии киһи нууччалыы эттэххэ жизненный багажтаах бэйэтин анаһарар был оруолун ол иһин буоллаҕына тус-тус биир оруолу тус-туспатык оонньоон көрдөрүөхтэрин сөп бэйэтин кини хайдах олоҕу көрөрүнэн хайдах анаарарынан. Олох билетарга дылы боччумнаах оҕо спектакльлэр охтор үксэ күлүү көр-күлүү курдук эбит дии. Салаа дьылҕата диэн баар. Наһаа ону барыта көр-күлүү буолбатах. Уонна тан быйыл ити биһи үксүн хака били драматургтарын ген туруор хартахпыт ти быйыл ча юбилей бутунан хибээстээн ревизор туруорукка диэн билигин ревизор туруора хаджабыт. Онто ити костюмнарга кирер буллахына кулара былырыын ити олоҥхо кулун кугас аттаах ити куллустай бэргэн ити гран при бут олоҥхо үлэлэһэрбитигэр улахан баҕай биһиэхэ көмөнү өҥөнү биһини поддержкалаан олоҥхо театра көмөлөспүтэһэр туох баар костюмнарбитин иин олоҥхо киэнин декорацияны чисто бары билигин түгэнинэн түһэнэн биһиги олоҥхо театрыгар махталбытын тириэрдэбит. Ревизор көстүүммүтүн эмиэ олоҥхо театрыгар били үөрэнэммит кинерге тиктэрэ сылдьабыт. Инньэ гынан биһиги олоҥхо театрын кытары ыкса хэбээстэһэбит. Эти кылаан бириискит хумматынан. Хумматынан, аха, бүтүн наһаа көстүүмнэр кэллилэр. Аха, уонна билигин буллаҕына ити нуучча театра. Нуучча театра наһаа үчүгэй көстүүмнэри бэлэхтээтэ, декорация бэлэхтээтэ. Инньэ гынан олох үөрэн астынан ахай сылдьабыт. Улахан театрдар холбора бу самодеятельнай театрга эмиэ болҕомто уураллар эбит диэн үчүгэй баҕайы холбора биһи артыыстарга да этэргэ да бу хайа бу олоҥхо театрыттан бүтүн художник кэлэн оҥордо модельердара хайыр режиссердар кэлэннэр көрөллөр истэллэр онтон бу нуучча театргар эмиэ специально Евдокия Ефимовна онно киирэ сылдьан били барытын хайдах кинилэргэ процесс барарын эмиэ гримеркаларыгар режиссер кытта сыана үлэһиттэрин кытта кэпсэтэн эмиэ хаҥаны билэллэр көрөллөр. Бу быйыл тахыхтаати ревизор. Бу ахсынньы 10 күнүгэр. Тахсаары просто Түгэнин туһанан көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Киһи алта чаастан Тускул культура киинэ Хатас нэһилиэгэр буолар. Бу манна ол ревизор спектаклынан биһиги Хатастааҕы народнай театрбыт 25 сылын бэлиэтиибит. Ээ, хаҥа айымньы. Хаҥа айымньы. Онно же декорация биэрдэхтэрэ дии, чоҕоно Көстүү биэрбиттэрэ Онтон онно эһиги бу сценканы, бу туруорууну таһынан өссө кинилэргэ, эти аудиоспектакльлэргэ эгин кыттар эбиккит. Бу мен наһаа үчүгэй сүүрэн, бу Евдокия Ефимовна биһиэхэ режиссер быһыытынан били анаммытын кэнниттэн, кини кэлиэҕиттэн атын сүүрээн баайы кирдэһэр. Бу теле туох аудиоспектакльлар да бээтин сериалга били кастиҥҥа баран дьонун кытта хайаат кинини талыллан дьоммут вообще атын туохха киирдилэр эмиэ. Ону билигин ити саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сериалларыгар наһаа элбэх хатас киһитэ оонньуур. Театр бу артыыстара үксүлэр оонньоотулар телесериалга. Оттон онно театрга оонньуур, оно киинэҕэ оонньуур тус-туспа буоллаҕа дии. Театрга оонньуурга эмиэ атын, киинэҕэ оонньуур ону ото киинэҕэ оонньуу баралларын хаҥана ыҥыран маннык консультация курдук биэрэбин. Олор маннык оонньуохтааххын, эн оруолуҥ маннык эбит, обраһыҥ маннык эбит диэн төһү бэлээн амалаан биэрэр буллаам дии. Киинэ оонньуулларыгар инньэ гынан элбэх киһи телесериалга уһулунна. Били хас сериал айбалар балар. Оттон оннук эмиэ үчүөп тоҕо диэтэххэ били профессиональный артыыстар ин уһуллаллар дии онно кинилэр көрөллөр, истэллэр, үөрэнэллэр. Эмиэ этэргэл мастер-класс ылаллар буоллаҕа дии. Нигынан эмиэ НВК-ларга наһаа махтанабыт. Би артыыстарбытын ылаллар. Элбэх баҕайы уонна бу көрөөччүнү муспутатты күтүөт диэн киинэ. Ити хаан уоллубутай уонна ити халҕаны дуһуохту. Бу күтүөттэн киинэ буоллаҕына туох диэххэ кыым хаһыата аахпытым сөп. Онно буоллаҕына биир чүөчэ суруйбут этэ. Били киитти барама төхтүр Мэҥэ Хаҥалас төхтүрүгэр барыахтаах Хаҥалас төхтүрүгэр баран хаалбыт. Ону буоллаҕына биһиги онно майгынатаммыт Хатас иккис хомустааҕа эмиэ Хатас дииллэр эбит. Атын аата Хатас диэн эбит. Онно ол иккис хомустаахха барыахтааҕын бу манна кэлэн хаалбыт күтүөт туһунан диэн эп. Онтон иккис сериятин эмиэ билим Хатас олохтоох Клара Васильевна эмиэ биир олохтон биир түбэлтэни кэпсээбитин онон устубуппут. Онтон күтүөт три диэни эмиэ устар биир история көстөн кэллэ. Дьэрэ. Баҕар бу хайын устуохпут диэммит токкуйдуубут аха. Уонна били бэйэбит Евдокия Ефимовна туох били хамсык бириэмэ буола сылдьыбыта дии. Аха ол онно эҕэрдэ кыргыттар диэн аха биһиэхэ Хатас орто оскуолатыгар үлэлиир учуутал Оксана Гаврильева Айсана кэпсээнинэн таптал таптал диэн киинэ устан турартаахпыт. Бартын бэйэбит били таҥастарын хаттарын булан очутоҕа хэбиэскэ кэм туга кэмэтэһэп ону били былыргы таҥастар дьонтон хэргэттэн көрдөөн бартын бэйэп булан Хотоҥҥо били маннык доярка кыргыттар тустарынан хотоннору кэпсэтэн, чэһитинник бартын бэйэбит үүрэн көтөн диэбиккит. Ол миэстэтигэр тутатына этун киинэни устар бу ата араас роликтары эмиэ устар ди клиптер устар бартын үбүлэһинтэ туруктан буолуо дьэ. Ды народный общественный хамсааһын була. Ити отон барыта бу тускул культура киинин иһинэн ааһар. Аха бу манна була биһиги специалисттарбит та бээлэргэр биле хас бидди киһи барыта үлэтигэр үлэлиир баҕалаах уонна туох баар энтузиастаах энтузиастар идейнай баҕайылар уонна бу барыта улахан үбүлээһининэ хуох бэйэбит туохпутуттан бэйэбит барытын оннук таһабыт. Отон этергел кыдьык ревизор спектакльга туох баар дьэм устулун бартын ревизор спектакльга туттум диэн бу хайым бартын хап-харгына краскаан мөҕүллээһиннээн Чэ оннуну билигин пока чэ устууларга олорумаҥ, атын устууларга олоруҥ диэн. Бу устуулар билин спектакльга бараллар диэн. Оннук иинчэ. Онтон бу сылга, бу сыл оттаһаттан бүтэн эрдэхпитчэ ревизорку туруоҕа өссө туох айымньылар туруораары сылдьаҕытый, атын регионнарга эмиэ баран конкурска ити улахан Россия таһымыгар иһин таххар баҕалааххыт дуо? Бу наследие киинигэр били кыайан эһиилди былаан баар. Аха былаан бар. Барнаулга. Барнаулга бу республикатааҕы норуот айымньытын киинэ иччэ барыахтаах. Былаан Ити хаһан ити хаас туу? Хаас болу. Хаас болу, ха, мартин, февраль. Ити бастакы таххаһаҥы буолар. Бастакы тахсааһыммыт буолла ди. Дьонно хайдах нуччалыы Э, тоқтоо, итиннинэ наһаа үчүгэйдик Европа дойдуларынан кириэн кэлбиттэрэ. Вообще да онон түрбэттэн тахса хонду почти биир ый. 2010 сыллаахха Республика народнай театрдара мустаммыт. Светлана Лукина халайааччылаах Францияҕа хүлбэхонон кэлбиппит. Театральный фестивальга Авиньон диэн куоракка онно фестивальга кыттан кэлбиппит. Онно народ театрдары, улуус народ театрдарын кытары наһаа үчүгэйдик алтыһан, билсэн, күн бүгүҥҥэ доҕордоһо сылдьабыт. Инньэ бэйэ-бэйэбитин кытта алтыһарга, кэпсэтэргэ, уопут атастаһарга наһаа үчүгэй эбит аһа. Дьэтем хомойуох иһин биэрии бүтэрэ чугаһаан кэллэ. Олох кылгастык Лена түмүк тылгын. Биһи бу бу юбилейный мероприятие буоларын быһыытынан түгэнинэн туһанан көрөөччүлэрбитин да бу куорат олохтоохторун хатас чугас аһааны бары кэлэҥҥит көрүн спектакль. Сөп көрсүөххэ диэри. Бара тэҥҥэ буолун.